Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam ib tsoom txiv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav los piav ib txoj dab neeg muaj lub npe hais tias Qav me xav muaj phooj ywg. Muaj ib lub pas dej muaj ib tug qav, nws muaj lub npe hais tias Qav Nto. Tus Qav Nto no nws yeej ib txwm tsis muaj phooj tsis muaj ywg tuaj nrog nws ua si li, vim hais tias nws yog ib tug me nyuam qav xwb tab sis mas nws ho muaj loj dhau lawm. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo tus Qav Nto no nws yeej tawm tuaj ua si seb puas pom ib tug phooj ywg twg es ho sib cog ua phooj ywg ua si, tab sis mas yeej tsis muaj ib tug yuav kam ua nws tus phooj ywg li. Nyob nyob muaj ib hnub tus Qav Nto no nws thiaj li tau tawm mus nrhiav phooj ywg, mus mus pom ib tug kab taij me, nws thiaj hu rau kab taij hais tias, Ub, kab taij, ua phooj ywg nrog kuv los pob? Kab taij ntsia ntsia Qav Nto tas kab taij tias, Ub, tsis ua, kuv tseem me, koj loj tag npaum ko, kuv tsis ua phooj ywg nrog koj. Ces Qav hais tias, Ub, nws hais tias nws tseem me, nws tsis kam ua phooj ywg nrog kuv thiab. Ces tus Qav Nto rov qab mus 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 pom ib tug ntxhw, Ub, ntxhw, ua phooj ywg nrog kuv los pob? Ces tus ntxhw ntsia ntsia Qav Nto tas ntxhw hais tias, Ub, kuv laus lawm, kuv tsis ua phooj ywg nrog me nyuam yaus. Ces Qav Nto xav xav Qav Nto, Ub, nws tias nws laus lawm, nws tsis ua phooj ywg nrog me nyuam yaus. Ces Qav rov qab mus ntxiv, mus mus pom ib tug mos lwj, Ub, mos lwj, ua phooj ywg nrog kuv los pob? Mos lwj hais tias, Ub, kuv loj tshaj koj, koj me tag npaum ua phooj ywg tsis tau. Qav xav tias, Ub, nws hais tias nws loj tshaj kuv lawm thiab no. Qav Nto rov qab mus txuas ntxiv mus mus pom ib tug os, hais rau os tias, Ub, os, ua phooj ywg nrog kuv los pob? Os, tsis ua, kuv muaj phooj ywg ntau lawm. Ces tus Qav Nto no nws thiaj li tias, Ub, os tias os muaj phooj ywg ntau lawm no. Qav rov qab mus mus ntxiv pom ib niam tub kaj khaum tab tom mus nrhiav noj nyob rau tom ib tug ntsig liag. Ub, kaj khaum kaus hniav loj, ua phooj ywg nrog kuv los pob? Kaj khaum, tsis ua, kuv yuav coj kuv tus me nyuam mus nrhiav noj. Ces Qav Nto xav tias, Ub, nws yuav coj me nyuam mus nrhiav noj thiab no. Qav Nto rov qab mus txuas ntxiv mus mus pom ib tug nab pw saum ceg ntoo. Tus Qav Nto tau hu tias, Ub, ntsej muag nab sawv li, cas tub nkeeg tag npaum li, ua phooj ywg nrog kuv los pob? Nab tsa taub hau los ntsia, ub, yog ib tug Qav Nto. Ces nab hais tias, Kuv xav noj koj ntau dua. Ces Qav Nto tias, Ub, nws hais tias nws xav noj kuv ntau dua. Qav rov qab mus ntxiv mus mus pom ib niam txiv os dej thiaj li tias, Ub, ob niag os dej ceg ntev, puas kam ua phooj ywg nrog kuv? Os dej, tsis ua phooj ywg nrog koj, phooj ywg wb muaj ntau lawm, wb yuav mus nrhiav noj. Ub, nkawd hais tias nkawd muaj phooj ywg ntau lawm, nkawd yuav mus nrhiav noj thiab. Ces Qav thiaj li rov qab los tsev, los tib tug ceg pauv ceg pauv los txog ntawm tsev, hais rau Qav niam tias, Kuv niam, pab kuv, kuv sab heev li os. Ces tus leej niam thiaj li hais rau hais tias, Me tub, hnub no koj mus dab tsi ua cas pawv koj ib hnub koj ho los tib tug sab tag npaum ko los ceg pauv ceg pauv no? Ces tus me tub uas yog tus Qav Nto thiaj li hais rau leej niam hais tias, Kuv niam, kuv xav muaj phooj ywg, hnub no kuv mus nrhiav phooj ywg ib hnub los tsis muaj leej twg kam ua kuv tus phooj ywg li, kuv thiaj li sab tag npaum no. Pab kuv, kuv niam, kuv sab dhau lawm os. Ces tus leej niam hais rau tias, Me tub, koj mus nrhiav phooj ywg es koj hais li cas rau lawv, lawv ho tsis kam ua koj li phooj ywg? Ces tus me tub uas yog Qav Nto thiaj li tias, Kuv niam, kuv hais tsis tias, Ub, cov yawg, puas kam ua phooj ywg nrog kuv? Xwb lawm es kuv niam, tsis hais li no tseem yuav hais li cas thiab? Ces leej niam tias, Ub, me tub, tos lawv ho tsis kam ua phooj ywg nrog koj thiab los koj yeej hais lus li ko ne? Me tub, kuv yog koj niam, kuv qhia rau koj na, yog koj xav kom muaj phooj ywg mas lwm zaus koj mus mas koj yuav tsum hais lus kom zoo zoo. Yog koj pom lawv mas koj yuav tsum tias, Nyob zoo os phooj ywg, cia wb ua phooj ywg ua ke os yom, no rau mas nws thiaj li kam ua phooj ywg nrog koj na. No rau tus me tub uas yog Qav Nto lauj. Ces txij kiag li hnub ntawd los tus me tub uas yog Qav Nto nws thiaj li khaws kiag nws niam lo lus coj mus siv. Txij hnub ntawd los tsis hais ntxhw loj ntxhw me, mos lwj loj mos lwj me, os dej loj os dej me thiaj li ua phooj ywg nrog nws. Ces txij hnub ntawd los ces tus Qav Nto no nws thiaj li muaj phooj muaj ywg nrog nws ua si yam lom zem xauv npo. Ua tsaug ntau, zaj dab neeg Qav Me los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib rau zaj tom ntej.